Selebrasaun Festa Boot Páskua mak momentu ida hodi hanoin kona-ba Maromak nia domin ne'ebé boot hahú husi terus, mate no moris hi'as, nu'udar esperansa no naroman ba ema hotu. Mate ba ita-nia laran moras malu, mate ba ita ne'ebé buka ita-nia interese, mate ba ita ne'ebé hanoin an de'it, la hanoin ema seluk, atu ita aprende hanoin mós katak ita ema ne'e la moris ba ita-nia an, ita ema ne'e moris mós ba ema seluk. Iha família, iha komunidade, iha sosiedade ne'ebé presiza fó liman ba malu. Atu ita hatene mate ba ita-nia egoízmu, ita-nia foti an ne'e de'it, ita mós bele moris hamutuk ho Kristu, selebra Páskua ne'e, Jesus nia moris hi'as ne'e, sai momentu esperansa ba ita hotu katak, maske problema, difikuldade hotu ne'ebé ita enfrenta, maibé Páskua ne'e sai momentu naroman, esperansa, ksolok ba sarani hotu katak maske difikuldade hotu, buat hotu ne'ebé ita haree, maibé ita fiar katak hamutuk ho Maromak, hamutuk ho Jesus nia moris hi'as ne'e, ita sempre iha dalan ba ita moris iha ksolok, moris iha dame, moris iha pás. Ne'e duni apela, husu nafatin ba sarani hotu-hotu, hahú husi ki'ikoan sira, foin-sa'e sira, katuas ferik, atu ita hotu, Páskua ne'e, koko atu Kuarezma tama daudaun ba Semana Santa ne'e, buka atu hakmatek ba. Tau iha ita-nia ulun, Páskua ne'e tinan ida dala ida. Tau iha ita-nia ulun, Páskua ne'e atu ita bele hadi'a ita-nia an. Tau iha ita-nia ulun, Páskua ne'e bolu ida mai ita hotu, atu hadi'a ita-nia an. Ita bolu ita hotu bele sai ema ne'ebé domin, ema ne'ebé pás, ema ne'ebé naroman ninian, ba ita-nia família, bolu ba ita-nia an, ba ita-nia família, ba ita-nia komunidade, ba ita-nia sosiedade.